Хомовод, Нерстен Мрыв, Яна Тка Идея Рис, Макалене, Шкатель Булюктерин Нагим, Макалене Нандилю. Я ее термин бывен, да в днях Макалер Долтралар, Макалебердере, Кулдан Нагугандары, и Кинситель Булюктерин, Кулдель Булюктерин Нагим, Макалер Минен, Белем Минен. Янардах, Азербайджан, Выбертау, Митягинде, Барунгу, Замандардан, Алып, Янып, Турва, Табиги, Менгелек, Ут, Турагинда. Был башка бүліктерінде мәкәлі бар, әмі біздің башқы түріндегі яңы теділген мәкәлі, ол бүліктерімен бейленмеген ихтибары тегіп, башқа тілдерде алталмағы жоқ. Бейлі өзін башта башқа тіл бүлігінде әйтек ұрыс тіліндегі мәкәләні табып, ондағы есімін дүріс язылуын күсіріп алу керек. Яңылшыма ядмаға, яңылшыма ядмаға тұршын. Оңынан алталмалар бәмінді баста хулияқ мүйіште алталмалар істеу режимына басабыз. Язык русскийді қалайбыз. Ондағы мәкәләнің ісімін қойабыз. Янардағыра айлайбыз. Связать страницы дейбіз. Әгізмі подтвердить. Әйе шул мәкәләмен белерге керек. Яғни жанды закрыть диалог и загрузить. Можете найти элемент в центральном хранилище данных. Шул хранилищелан курайык. Анау янардак. Курай біздің башқырт қалайы қушылды. Хем был викидаталы янардақтың амғахын башқы түрлі тәржімейді көрігірек. Шу есенге тағын бұнда ұдатырға керек. Ол өте ұттырмай. Сохранить. Янардаққа көрсек. Дезен бұна метка хала, этот шаблон карточка хала курина. Видите, шаблон карточка хала. Те данные да бетюн мағлумет тәрлі тұтырылмаға. Жоға бегі көп түгір мағлумет. Икінсі үлгі. Шонды ойып қабатылайық. Әзербайджан ятты. Рықтырында әзербайджанская письменность. Ядып тұрма түсін. Білді. Сирпкен лайк. Азербайджан ядмаган на кустик. Алтан мулар бестел. Русский. Мекаленин исиме. Мана курня яңнан файларға керек шул мекала икен. Связай со страницей. Подтвердить. Связать с центральным хранилищем проект. Ага, дадим. Проект Азербайджан ядмаға барлыққа кесімдікке енге. Шуны метка тамғаға отыртайық. Азербайджан ядмаға. Тек сохрани. Мәкәләгә күрсәк, бұнда біздің етмей универсальный карточканың, қолып карточканың, қолып карточканың тамғасы ұқ деп қоялып, универсальный карточка дегенде алмата дәндіріп қойуға, қанына біздің карточка күнде не үшін әдіне мәғлумет, сөнкі көбейке датала мәғлумет язылмаған бұл түрсілігінде.
тыңдапты. Дәулет и бейкемелікті категория. Бәк оны десекті тултырыр керек бұл. Сашылай тіл бүліктеріндегі мәкәрілер бінен бейлерге керек. Бұл дәріске рахмет. Келексек тегі дәрістерді, алдағы дәрістерді қарағыд. Оңыштар.